Ya. Tak apa lah, boleh. اللهم صل على محمد. اللهم ذكرنا ما نسينا، وعلمنا ما جهلنا، وارزقنا علوما ينفعنا، وارزقنا فهما يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الصلاة طريقة المتقين، وجعل فيها ركنا من أركان الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وعترته الطاهرين، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وعلمنا البيان وعلمنا الحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وارزقنا علوما ينفعنا. رب زدنا علما نافعا وارزقنا فهما يا رب العالمين. Alhamdulillah, kita puji akan Allahu Ta'ala, yang mana dengan limpah kurnia-Nya, Allah Ta'ala beri sihat lagi kepada kita. Allah Ta'ala jaga peluang lagi kepada kita, maka hendaklah kita rebut. Duduk di waktu petang, jangan kita nanti subuh. Duduk waktu subuh, jangan nanti waktu petang. Kerana hidup kita ni seperti gharib, seperti orang dagang. Orang dagang gharib ni orang asing lah. Mari tumpang saja rumah demo. Sebentar je. Lepas tu dah, jangan balik lah. Tumpang sebentar rumah demo, kemudian kita nak gi pula tempat lain. Ha, hidup kita ni, kun fid dunya ka'annaka gharib, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adalah kita ni gadih serupa orang datang gitulah. Mafhumnya, sebentar duduk, lepas tu nak gi pula. Kemudian nak gi tu apa? Ma taqaddamat li ghadin, barang telah dulu, apa kita buat untuk esok. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad, kata Allah di dalam Al-Quran. Wahai orang beriman, takut kepada Allah. Dan lihatlah Diri kito ni, bare telah dulu ni kito buat apo gatik. Allah Ta'ala beri umur kito 30 tahun, 60 tahun tu apo yang kito buat لغد, untuk esok hari. Esok hari makno kito nak menuju menemui Allah Azza wa Jal. إنا لله وإنا إليه راجعون. Kito nak kelik kepado Allah. Apo cadange? Ha, kalu gitu hidup kito ni sebentar, semace ore asing yang date tupe rumoh kito, esok luso dio nak gi pulok. Kemudie, apo bekale? Ha, dan lebih-lebih lagi amale-amale semaye. Ha, duk baco Muniyatul Musalli. Ambo tak biaso baco. Ha, kitab fiqah, duk baco tasawuf. Kito ni tak dok sauh mano. Ha, sauh ni yo keno baboli lah. Dio kerubung beradong. Ha, dak gitu. Kito ni tak dok berjuruh. Ha, tasawuf buke nati kerubung, dio ado takrif dio. Amale-amale mengikut ahli-ahli sufi, ha, buke sene lah. Ha, kito tengok dale kitab. Kalu gitu kito ni nak bercaro, nah, semaye. Moleklah semaye. Semaye ni tak habih lah. Kitab Muniyatul Musalli tu duk bercaro lah. Kitab kecik karange Syekh Daud Fatani, duk bercaro bab semaye. Di hujungnyo Bahjah Mardiyah, bab muwafiq masbuk. Dah, duk baco dah berapo kali. Ha, kito keno faham muwafiq masbuk. Ambo tengok teruk di hari ni wak amal, ikut rak mano muwafiq, mano masbuk, nak bezo tak leh. Kito ore awam. Ha, kito belajar lah. Kalu gitu lebih lagi semaye. Ha, keno teke lah. Kerano hok ni lah awal-awal dihisab. Hari esok, buke pahalo jihad, buke pahalo haji, buke pahalo poso. Awal-awal dihisab ialah semaye. Ha, habih tu neh, mari tok guru duk royaknyo bab semaye lah. Tak habih-habih. Ha, itu kito keno faham bab semaye. Kerano semaye ni ingat deh, awal-awal dihisab. Ha, mulo-mulo hisab Allah Ta'ala ake pahalo amale hambonyo ialah semaye itulah. Tak baco asal. Ha, neh. Jadi maknonyo kito keno jagolah amale semaye. Ambo nak peringat dale satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, إن أول يحاسب به العبد. Nabi kato awal-awal dihisab denge dio amale hambo tu ialah يوم القيامة, pado hari kiamat, ialah من عمله, daripado amalenyo, صلاته, semayenyo. Nabi kato semaye lah. Sebab tu semaye ni kito penting wak wi molek. Jange gaduh sangat. Jange lambat sangat. Semaye ni. Ha, kito buat denge baik, keadae khusyuk, tetap anggoto zahir batin, tadabbur, tafakkur denge bacae. Kalu cepat tak ado. Bagaimano kito hafizun, jago semaye. Kerano awal dihisab daripado amal hambo hari kiamat, kato Nabi sallallahu alaihi wasallam, ialah صلاته, semaye. فإن صلحت, Nabi kato, jiko molek semaye, ha, molek dah, فقد أفلح. Ha, dio molek semaye ko, sesungguh beruntung. أفلح الفائزون, dapat kemenangan di sisi Allah. Hok yang kito takut berapo banyok ore semaye, tapi tak diterimo Allah. Habih tu ibadat solat ni, satu waktu Allah Ta'ala reda amale dio, ore tu berjayo dah. Soh banyok, sekali semaye. Kalu kito duk wak tu lah no tak tahu, pak piuh, pak piuh. Ha, mengaji tak seh. Tamboh ngaji, tak ado aroh lah. Neh, ha, ore mengajar di surau, di masjid, tamboh pesen dio tu, ha, duk kerah pesen dio. Kalu ore betul, dio tu hok dio keno. Jange, jange. Semaye ni. Kalu molek semaye, Nabi kato, berutung. Wa in fasadat, jiko rusok. Ha, rusok denge batal tok supo neh. Ha, mukaddimoh. Rusok denge batal tok supo. Fasad ni makno kito semaye takdok niat, ore tok panggil batal, ore panggil fasik. Buke fasiq, fasidun. Rusok semaye. Gano rusok semaye? Takdok niat. Fasik ni. Kalu kito semaye doh terbuko kain, terbuko aurat, kito tok tutup. Ha, tu panggil batilun. Batal. Jadi batal denge fasik ni tok supo. Ha, supo kito poso. Kito niat, aku poso Ramadan esok hari kerano Allah. Ha, Imam Syafi'i tiap male, tiap male. Keno niat tiap male. Kalu Abu Hanifah, siang hari pun buleh niat poso Ramadan. Mengikut Abu Hanifah. Ceroh tubik, terlupo niat doh, sudoh main lah. Aku poso hari ni Ramadan kerano Allah. Ha, buleh tu mengikut mazhab Abu Hanifah. Niat poso tengoh hari. Kalu tok niat langsung, ore panggil fasidun. Poso kito rusok. Ha, kalu kito poso doh, niat molek doh, gi masuk air dale hidung denge sengajo, ha, tu tok panggil fasid, ore panggil batilun. Batal semaye. Ha, batal poso. Ha, kalu gitu semaye ni, kalu molek, berutung. Kalu rusok, faqad khaba wa khasira. Nabi kato rugi. Takdok tepak doh lah. Ha, ni kito nok wi peringate. Fa in taqasa min faridati syai'. Mako jiko batal daripado kure, kure pado fardunyo semaye dio suatu, kito kure doh. Ha, tu bab kure. Kure hile khusyuk. Kure, buke fasik, buke batal. Kure. Mako rugi. Pah dio kure doh nok wak gano, he? Qala azza wa jal dale hadis qudsi, Allah Ta'ala kato, "Unzuru, tilik olehmu, he malaikatku." Allah panggil malaikat. "Tilik olehmu, he malaikatku. Hal li abdi, adokoh bagi hamboku tu min tatawwu'in." Allah. Ha, tu lebih kito belajar. Apabilo ibadat semaye kito tu kure, makno intaqasa ni makno kure lah. Tok khusyuk dan sebagainyo. Ha, balah mano hari esok? Malaikat Allah Ta'ala kato, "Unzuru, tilik olehmu, he malaikatku, hal li abdi, adokoh bagi hamboku tu min tatawwu'in, daripado amale-amale tatawwu'." Kalu kito amale tatawwu', semaye sunat tatawwu' ni masuk rawatib. Rawatib. Semaye rawatib ni ore kapung panggil semaye kapik waktu tu lah. Ha, kalu gitu semaye yang kapik waktu itu ado muakkad, ghaira muakkad. Ha, yang muakkadah. Berapo tepak doh? Hok yang muakkadah berapo tepak? Limo. Satu lepah maghrib, duo lepah isya, belum subuh, belum zuhur, lepah zuhur. Jadi 10 rakaat tu muakkad. Kace buat apo ni? Unzuru hal li abdi, mu tilik, he malaikatku, adokoh bagi hamboku tu, ha, min tatawwu'in, daripado semaye tatawwu'. Ado ke dok? Oh, kalu ado, mujur. Fayukammala biha, mako hendaklah mu sempurno denge dio, man taqasa minal faridah, bare yang kure daripado fardu. Habih itulah ulamo-ulamo nah, rajin gemar dale ibadat. Ha, lepah zuhur ado rawatib, belum zuhur ado rawatib, belum zuhur, belum jemaah ado rawatib, lepah jemaah ado rawatib. Apo tujuannyo? Nok tapung semaye fardu kito yang kurang. Kerano kito ni duk belajar meme doh. Ado Allahu Akbar, gitulah semaye Allahu Akbar. Jange gitulah, cermat. Cermat. Allahu Akbar. Tilik tepak sujud. Ha, mo duk pese sokmo. Tilik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Wak molek, kerano hok ni lah awal-awal nok bete depe Allah. Buke hok lain. Hok ni doh, Datuk. Ha, ni Allah, alhamdulillah. Ha, hok ni gak belah. Tu baik duk ngaji musalli, ngaji wak apo? Kito amal. Ilmu bila amalin kasyajarin bila samarin. Ilmu belajar doh tak beramal, mace pokok kayu tak dok buoh. Tebe duk tane gak weh suko semeh, tapi buoh tak dok. Ha, rugilah. Ha, ni pun sepatut ibadat semaye kito rugi kalu kito tak jago. Habih. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وإياكم في دارين. Ha, barih yang keempat, muko 240. Ha, neh. Ingat deh, tasawuf ni, ha, ni mate Ihya Ulumuddin, Abu Hamid Al-Ghazali. Ha, sini yang nak sebut adab tawaduknyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhlak Nabi. Ha, ni tasawuf. Akhlak Nabi. Tasawuf ni apo ilmu? Tazkiyatun nafsi, ilmu nak menyucikan diri. Nak menyuci hati. Hati mano hok nak menyuci tu? Hati akli. Buke hati mudghah. Hati jatung ni, hok ni bomo. Ha, buai bomo. Oh, penyakit jatung. Ha, keno bagi bomo pocok. Tapi hati yang nurani, hati yang akli ni, nak menyuci dio, satunyo apo doh? Tasawuf. Keno muhasabah diri. Aku ni sapo? Aku ni dok wak apo? Yang keduo, banyok taubat, taubah. Yang ketigo, jange make bendo syubhat. Yang keempat, jauh segalo muharramah. Ha, ni ore panggil tazkiyatun nafsi, ilmu tasawuf. Nok baiki diri manusio. Lagi tu Nabi sallallahu alaihi wasallam, ha, kitab ni yo nok ajar adab, akhlak yang mulio, kerano Nabi itu ialah qudwatun hasanah, uswatun hasanah. Ha, qudwah makna ikutan yang baik. Kalau gitu, apa yang dicermin contoh oleh Nabi itu adalah pengajaran kepada ummah. Ha, kita tinggal tu sesat. Ha, tak kira masalah akidah, tak kira masalah amalan, masalah apa saja tinggal ni sesat. Ha, neh, di hari ni macam lah YouTube tu macam-macam bab i'tiqad, Tuhan berjisim, Tuhan menempati atas arasy, Tuhan, Tuhan. Kalau kita tak pakat belajar, umat kita orang awam ni hanyut habis dalam masalah akidah. Ha, kita kena faham sungguh. Lebih lagi tentang ayat-ayat mutasyabihat. Tuhan ada tangan, Tuhan ada muka, Tuhan datang, Tuhan denganmu, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Dia duk dengan kamu di mana kamu berada. Tuhan turun dari langit ke langit dunia semacam turun. Ha, tu kita bercara kalau dalam usul. Ha, ni tasawuf. Wa kana yajlisu baina ashabihi mukhtalatan bihim ka'annahu ahaduhum, faya'til ghariba fala yadri ayyuhum huwa hatta yas'alu anhu, hatta talabu ilaihi an yajlisa majlisan ya'rifuhul gharib, fabanu lahu dukanan minat tin, min tinin, daripada tanah, tin. Fakana yajlisu alaihi. Allahu Akbar. Ha, kalau gitu tasawuf ni, beberapa nuktah ni kalau kita berakhir rojok, boleh. Kalau malah rojok dalam kitab-kitab lain, tak boleh mengajar kitab ni. Kitab ni payah. Payah bukan apa, jadi selerak. Kerana yang mari kaedahnya akhbar ani ba'dil ulama, daripada setengah ulama mengkhabarkan kisoh Nabi. Nok mengkhoba kisoh Nabi, keno ambik nuktoh hadih, hadih, hadih. Ha, ado hadih Bukhari, ado sapa darajah hadih tok sapa soheh, ado dhaif. Tapi amale dhaif tu, ha, kito wi panda. Jange ado hadih-hadih maudhu'. Hadih maudhu', hadih dusto. Ha, ni susoh ni, habih malah nok baco kitab ni. Dan adolah Nabi. Ha, tu makno dio. Subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam. Ha, yajlisu baina ashabih. Ha, duduk iyo antaro segalo sohbatnyo Nabi. Ha, tengok, sohbat duk rama, mako Nabi pun duduk denge sohbat. Lepah tu, mukhtalatan bihim. Ha, ni bercapur ni, khalata. Bercapur denge mereko itu rama-rama. Mace kito ni. Nabi duk cakap. Sohbat penuh duduk. Pah nok royak apo ni, ha? Ka'annahu ahaduhum. Ha, seperti bahawasonyo Nabi tu saloh sore daripado mereko itu sohbat. Ha, tengok dio, duduk bercapur denge mereko itu seoloh-oloh sore daripado mereko itu. Ha, tu makno dio. Mereko itu sohbat. Nabi duduk sekali sohbat. Nabi ni kito tengok dio supo sebaloh nge ore awam. Supo ore rama tu Nabi. Yo nok royak apo ni? Fayatil gharik. Ha, mako date ore gharik. Gharik ni ore date. Ha, sebut ambo je lah. Buke ore sini. Ore asing. Gharik ni ore asing. Buke kalange di antaro sohbat. Nabi duduk denge sohbat rama-rama, date ore asing mari. Ha? Gharib. Fala yadri ayyuhum. Mako tiado mengetahuilah. Capur denge sohbat. Mako tiado mengetahui ake siapo daripado mereko itu. Tok tahu ni. Rama-rama. Hai, tengok Nabi. Duduk rama-rama. Demo ni mari, tok tahu manuso. Hok mano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, tengok pergaule Nabi. Rendoh sangat ni. Yang iaitu yang mari denge ibarat kato huwa tu. Ayyuhum, mano rama-rama tok tahu. Huwa, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tok tahu hok mano. Ha, dio makno ni. Nabi pehe makno tu. Hatta yas'alu anhu. Hinggo bertanyo iyo. Ha. Bertanyo iyo gharik tu. Minhu, anhu, daripadonyo. Tanyo, hok mano Nabi, hok mano Rasulullah? Ha, neh. Hok mano Rasulullah? Hatta talabu ilaihi. Ha, hinggo menuntut sahabat kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawo menuntut apo? An yajlisa majlisan. Ha, majlisan ni di satu tepat. Menuntut sahabat, "Hai Rasulullah." Ha, gitu. An yajlisa, bahawo duduk, hai Rasulullah, mu duduk sini. Ha, pado satu tepat tu, majlisan. Mu duduk sini. Ya'rifuhul gharib, supayo kena oleh ore asing sakni. Jadi, duduk dale rama, hok mano Rasulullah? Alam kito gak, hok mano nayuk ni? Supo belako. Ha, rendohnyo keduduke, tawaduk adab Nabi. Makno yo buleh duduk setiap tepat. Samo ado fuqara, samo ado yatim, samo ado ore awam, Rasulullah buleh duduk. Sedangke dio ni ialah rahmatan lil alamin. Rasulullah adolah presiden yang paling besar di dunio. Diolah pemimpin yang agung, bapak revolusi, kalu istilah demo kecek baru. Rasulullah ni tak ado doh nok banding. Tapi apabilo duduk nge ore rama, sapo ore tok kena kato ke Rasul. Macam mano yo duduk? Gambar tengoklah. Kito ni, tak ado ore tegur untuk nebe ni. Ha, kito sendiri. Habih tu nok kena, ore kena kito, wi dio kena, buke kito memperkenalkan. Kalu ore suko memperkenal, ore tu sum'ah, ujub, megoh ore ni doh. Ha, rama-rama mari demo berhenti, mutus, "Assalamualaikum, mano jale dusunnyo?" Ha, ambo tok nebe sini. Ha, tak ado satu hal. Derah mati. Duk dio. Pakai baju buruk pun tak po, tok nebe, dio jadi tok nebe situ. Ha, hinggo sapa ore gharib tak tahu. Mako sahabat kato, "Ya Rasulullah, duduk doh di tepak duduk supayo kena ore gharib." Ha, satu tepak duduk yang diketahui oleh ore gharib ake dio, ake Nabi. Ha, nok wi kena. Pah duduk tepak lah no. Fabanu lahu, mako bino bagi Nabi. Ha, sapo bino? Sahabat ah. Mako memperbuat sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam tepak yang tinggi. Ha, mano tepak yang tinggi? Banu lahu dukanan. Asal dukan ni makno supo keda-keda gitu lah. Bino naik sikit. Ha, tu dukan. Ha, kitab ni banyak deh, lughah Persi pun ado. Ha, ambik payoh nok cari, rojok-rojok dale hadis. Oh, keno lughah Persi, buke lughah Arab. Mano dukanan, sahabat bino satu dukan. Ha, di sini awak apo? Tepak yang tinggi lah. Nok wi asing ke Nabi duduk satu, buleh ta'aruf denge ore asing saat ni bahawo ni lah Rasulullah. Allah, eh? Ha, apo-apo dio baju tapung. Baju tapung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, kito jadi tok ime pakai necktie. Nah, ini. Ha, ni. Satu tepak duduk tepak tinggi, naik dio tu. Ha. Fabanu lahu dukanan. Ha, dukan tu dio bino daripado min tin, daripado tanoh. Ha, buat daripado tanoh deh. Sedikit daripado tanoh, bonggok naik sikit gitu lah. Mako Rasulullah duduk situ sebab nok memperkenal kepado gharib, ore yang asing date ni. Nok royak kato ni lah Rasulullah. Kalu tak gitu, ore tak kena kato dio Rasulullah. Duduk lah mano? Adab tawaduknyo Rasulullah. Ha, ikut tepak yo buleh duduk. Hinggo sapa ore tak kena setaro manonyo, rendahnyo, tawaduknyo akhlak Rasulullah. Ha, tu tasawuf. Ha, kito dok tak tegur demo. Ha, banyak tu. Nok buleh ambik hok ni, ni susah. Mako Nabi kato, sapo dio menghidupkan sunnahku, kana ma'i fil jannah, ore tu buleh duk nge aku dale syurgo. Sunnah-sunnah ni hok mano? Apo sunnah? Apo sunnah? Tariqah. Jale Nabi min aqwalin wa af'alin. Ha, daripado perkatae Nabi, perbuate Nabi, sifat Nabi, gerak-geri Nabi. Ha, tu sunnah. Mako siapo menghidupkan sunnahku ini walaupun kecik, ore tu buleh duk denge aku dale syurgo. Nok duk ke dok nge Nabi? Kecik. Nok deh. Apo nok kisah lah. Ha, deh, hidup tengok. Rendah sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalu gitu bino daripado tanoh, fakana yajlisu alaihi, mako duduk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di atahnyo, atah dukanan minat tin, daripado tanoh. Ha, deh. Duduklah Nabi, baru ore kena. Ha, ni apo ni? Falsafah tasawuf ialah nok ajar sifat kito tu. Tawaduk, adab kito tu denge ore ramai. Ha, jange gaduh ha. Ore asing date tanyo tok nebe, kito jange gaduh royak. Ni ore kapung tak royak, tok nebe sendiri kato, ha, ambo tok nebe doh sini ni. Ado apo hok ni? Nok gi kano? Allah. Tu apo tu? Kalu nok beloh dado, ado apo tu? Eh? Riyaun. Riya'. Riyaun ni akhwafu ma akhafu alaikum, terlebih takut barih aku takut atah kamu, riyaun, yakni syirik khafi. Syirik khafi. Habih tu umat Muhammad dio ni ko sehari, ko tiruh mace ekor bewok. Kerano tidak mempelajari turah al-Islamiyah. Lebih lagi tasawuf tak leh mengaji. Sapa hare bid'ah yang mazmumah. Maso Nabi tak ado ore mengaji tasawuf. Allah, melaung-laung, eh. Tegoh ore make ketung, ha, baik sikit. Kalu kapung dah. Nyo demo, getoh demo, tegoh tu, ha. Ore duk wak-wak balah ni kito belah ke dio, ha, duk buat. Masuk nerako begitu, semaye tasbih mano tu, belah ke dio, ha. Neh, baik, eh. Ha, ni dok pado duk balah tu lah. Bah ore awam ni nok duk dano. Contohlah pado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalu gitu Nabi ni tengok haluhnyo caro hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setiap tepak Nabi duduk buleh. Yo perak buleh diri dio. Ha, deh, ore duk live esok ni, duk live esok ore hute napok acak. Yo buleh duk nge ore hute weh. Dok gitu. Buleh duk ni dok, tok leh duduk. Gaduh nok memperkenalke aku ni nayuk ni. Dale dusun nyo, aku nayuk. Ha. Dok, wi ore kenal. Baru kito jadi. Rasulullah sallam tengoh sekali denge ore-ore yang rendoh. Ha, neh. Ha, tengok sikit lagi. Wa qalat. Ha, be mu tulih hubung, kitab aku make sumuk doh ni. Wa qalat lahu Aisyah. Dan telah berkata oleh Aisyah radhiyallahu anha. Ya? Radhiyallahu anha. Ha, situ make sumuk. Telah berkata bagi Nabi oleh Aisyah radhiyallahu anha. Ha, sini dio ado susoh. Radhiyallahu anha, dio kato bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dio kato gano? Qul muttaki'an. Ha, qul ni baco denge sighah amar. Qul. Make oleh mung. Kalu amar ke? Ha, tengok situ, yo, gano? Make engkau. Aisyah kato ke Nabi. Ha, ni bab make. Saat ni bab besaing, muamalah. Muamalah Nabi pernah duduk. Allah, rendohnyo pergaule Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudie, make oleh mung. Ha, tu makno gitu. Ja'alanillahu fidaka. Ha, tu jumlah doa tu. Telah jadi kami oleh Allah fidaka, tebusan engkau. Maka Aisyah kata, "Qul muttaki'an." Ha, tu jumlah. Hal keadae bersandar. Rasulullah make ha bersandar. Kerana Rasulullah waktu make akhlak dio macam mano? Le tale ke le apo? Biaso dok make atah mejo. Biaso dok make di atah bekah-bekah yang kecik-kecik-kecik macam kito tu. Satu hide limo mato. Nabi biaso make dok macam tu. Kan? Ha, ni sunnah, ha? Faham? Ore kito sebut atah turut sunnah. Allah, tu sunnah, ni sunnah. Ha, tuwe tahu janggut. Semaye malah. Oh, jadi dok menete semuo kito denge Islam. Mujur, ha, kalu hidup sunnah. Qul, make oleh mu. Ha, deh, make engkau ya Rasulullah. Muttaki'an. Ha, deh. Padahal engkau bersandar. Maka jumlah dah, ja'alanillah, menjadikan Allah Ta'ala akan daku tebusan akan dikau. Itu jumlah doa daripada Aisyah radhiyallahu anha. Jadi, hei Rasulullah, make denge keadae bersandar, muttaki'an gitulah. Ha, ke mano? Sandar itu. Ha, pah kito kalu make sandar ni, ore kato gaung pulo dah deh. Ha, make keadae sandar. Pah tu ke mano? Fa innahu ahwan alaika. Ahwan ni makno terlebih mudah. Ahwan tu terlebih mudah atas engkau. Aisyah kata, "Ya Rasulullah, make denge keadae menyanggak, menyendai, ha, keno gitu. Terlebih mudah atah mu, mu make keadae gitu, ha Rasulullah." Kerana biasa Rasulullah waktu make, yo tunduk dahi seake-ake nak rapak tanoh. Tapi ni ngepek lah kito, ambo dok, ambo make bele berdiri. Mini kato ambo susuk mu, tak bele berdiri. Ha, deh. Rasulullah, ha, salah dah kito. Maka terlebih baik mu gitu, ha, Rasulullah. Ha, Aisyah kata gitu. Pah tu. Allah. Fa innahu ahwan alaika. Maka tu terlebih mudah atas engkau. Ha, mu duk nga muttaki'an dia. Qalat. Ha, nah, hok ni jadi selerak ni. Kalu kito tengok dale hadis hok Qatadah, ha, rojok ke tu, banyoklah hadis-hadis. Ha. Qalat, telah kato. Ha, kalu telah kato itu keno atas Aisyah lah. Fa asgha ra'sihi hatta kada an tusiba jabhatahul ard. Allahu akbar. Katonyo, ha, tengok makno tu kade-kade tak betete neh. Bahawa make bersandar itu terlebih mudah atas kamu. Maka kata Aisyah, maka mendengarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan perkataeku. Patut apa beh? Tok napok ustaz. Lepah ado perkatae ku tu ado apo? Ha, nok cari makno, banyok dok jadi mukhalafah tu, ha. Lepah ado ake perkatae ku itu. Ha, beloh. Tok Akil sini nok keno ni. Napok perati padahal duk jenero. Perangai pun ambo doh mengaji. Ambo ingak mengaji ngan Muloh Babo Loh Titi. Ambo duk depe tu sokmo ngaji. Oh, babo kene dio tok nok murid dio hok ni jadi. Ambo jenero telok. Takdok mengaji mano, kaba-kaba sudoh doh. Dio babo tahu, Babo Loh ambo ingak gak. Sini ni supo jemo ore ni, pak mengaja atah bala. Sapa Kelani buleh tengok. Yo menudoh. Ha, bahaso menudoh. Oh, setai. Tui, tui, tui. Dok penuh atah lata. Sapa ke hari ni pun buleh tengok be, buruk. Puluh-puluh tahun duk mengaja, duk menudoh. Ha, keno be, perkatae ku. Sing menundukkan. Ha, jelah doh. Keno fa asgha tu noh tu. Ra'sihi. Ha, mako dio tunduk Nabi. Bo Aisyah kato, make bersanda, ha? Duk sanda gitulah, make jadi sedak-sedak sikik. Ore Arab gak, ado batas sanda, make bele-bele sanda. Hok tu terlebih mudoh atah mu. Fa asgha ra'sahu. Ha, ra'sihi. Mako tunduk kepalonyo. Ku tok moh denga mu, Aisyah. Tabiat ku balah ni. Balah mano? Tunduk kepalo. Iyo Nabi tu, ake kepalonyo hinggo hape bahawo terkeno dahinyo Nabi ake bumi. Ha, bo Aisyah kato bersanda gitulah, terlebih mudoh make. Mako Nabi tunduk. Dahi ni ake-ake nok rapak bumi. Lepah tu yo cuak cak, suak cak. Mako yo kato no. Qala, kato Nabi. Ha, bo Aisyah duk gitu ngepek gitu gak. Summa qala, kemudie kato Nabi sallallahu alaihi wasallam, bal akala kama ya'kulul abdu wa ajlisu kama yajlisul abd. Allah, hai Aisyah, Nabi kato, ha, buke, ha, dio sebdo, buke, jatuh ni kitab tok napok ni. Adolah aku make seperti sahayo. Supo hambo lah Aisyah. Aku hambo Allah. Duk sanda gitu jadi napok megoh. Lalu gitu taro mano? Rapak dahi, dekak ngan tanoh. Waktu yo suak cak. Mako Aisyah, make ni lah semace mano make hambo. Hambo make lah ni lah Aisyah. Kerano aku ni hambo. Aku make lah ni lah. Mung kato, duk sanda itu terlebih selero, terlebih mudoh atah Nabi. Tapi Nabi kato, bal, buke Aisyah, akala kama ya'kulul abd. Ha? Apo sani? Dio kato, buke, make seperti mano make oleh hambo. Hambo make lah no, ku balah tu. Jadi kelakue hambo ni tunduk gitulah make. Ha, Nabi pun tunduk. Allahu Akbar. Kama ya'kulul, wa ajlasa kama yajlisul abd. Dan dio duduk seperti duduk hambo tu jugo di depe Allah. Ha, tu waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam make, nah, duduklah itulah. Hinggo mano? Satu hadis kato hinggo Nabi bertemu dengan mati. Hidup yo malah tu. Makenyo tunduk, make suak, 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 suak. Ha, dengan duo belok, dengan tigo gitu, bertulung-tulung make. Akhir-akhir dahi ni seolah nok rapak di tanoh. Rendohnyo. Kerano yo kato ngan Aisyah, make ni aku seperti hambo make lah. Hambo gak, hambo ore make lah tulah. Duduk hambo pun balah tulah. Mako aku ni pun hambo Allah. Aku pun balah tu jugo. Aisyah tu dio. Untuk akhlak, tawaduk, adab Rasulullah. Pah kito, sunnah ko tu, sunnah ko ni. Beradab ke dok dengan Rasulullah? Jadi Abu Hamid Al-Ghazali sebut dale kitab Ihya, ha itulah nok cerito adab Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kito make poin lah ni, budak-budak. Ha, tok panda nok sebut kito. Ha, buffet. Ha, mace-mace lah. Pakat. Ha, tok kiro hare halal, tok kiro syubhat, asal make jadi style-style dio kato. Style Mat Saleh. Ha, demo buke setai Rasulullah, setai Mat Saleh. Tue supo katung. Pino turun Mat Saleh. Alah, Mat Saleh gati besika, hok tu duk wak ป.โท di California. Mari duk ศึกษา komun tepak kito. Waktu sika bare banyok. Kalu Christmas, ha, mung ni mari dari mano? Amerika. Apo kijo? Cari komun di sebeloh janub Thailand, nok tahu komun lauk luah mano apo. Pah mu duk mano? Amerika, mengaji apo? Duk wak doktor. Piani pong doh. Kito tiru dio. Beli mutu budok-budok tu. Mutu apo hok ore panggil? Oh, pah tu bo tak payah lo. Naik napa tu, tak tu, tak tu, supo denga anok ha. Ha, yalah, turut sunnah tu, ha, turut tu. Tu sunnah. Habih tu Nabi kato, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Sapo dio menyerupai denga demo tu, mako demo tu otok dio gi kok tu doh tu. Ha, lah ni ngaji online, ngaji apo. Budok-budok lah ni, oh, keno duk wi kerak semuo. Tak leh tinggal ni, nate ni. Ha, jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam aja tengok rendoh. Kerano hambo Allah. Taro mano gak. Habih kalu kito tengok ulamo mace ulamo baru-baru tok kenali mace ke, dio kato, Nabi kato, "Izhad minad dunya yuhibbukallah." Sahabat Nabi mari tanyo, "Ya Rasulullah, apokah amale yang nok wi Allah kasih?" Ha, ni ทฤษฎี hok Rasulullah. Reti Datuk ทฤษฎี, amo siye sikit. Ha, kito dale negeri siye, keno reti siye lah. Tapi jange semato kecek siye, tak pok telupo bahaso sendiri, dio panggil. Bahaso ibunda telupo, hawa buleh siye, tak moh Melayu. Ni sejenih jugo. Cek lah, kiro bakok, keno siye ore kok nu tak reti Melayu. Ha. Cerito Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, mace mano amale yang dikasihi Allah?" Allah, Nabi kato, "Izhad minad dunya yuhibbukallah." Nabi aja sahabat dio. Tak biaso Nabi kasa denga sahabat. Habih Tuhe kato, "Fabima rahmatin minallah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Allah Ta'ala capok di dale Muhammad tu sifat lemoh lembut doh. Mako Tuhe kato, kalu mu kasa, mu kerah hati, bekecek denga sahabat, lanfaddu min haulik, nescayo sahabat-sahabat lari habih denga mu. Ni dok, sahabat kerumung nok duk denga Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebut kato Muhammad di Mekah, di Madinah menangih-nangih, beratak-ratak nok tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerano sifat tu nok akhlak. Hari tu, tok ime saloh kito tegur ke, ai. Dio tok ime. Saloh kito aja, ai. Tok ime, puyak amin tu, wi slow-slow sikit. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallah. Allah, tok ime slow sikit, wi ado saktah. Saktah ado dale semaye. Waladdallin, amin tu ko. Waladdallin, senyak sat. Qada subhanallah. Amin. Apo senyak pulo. Bismillah, qul huwallah. Ni waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallah. Tok ime, jeling, tok ime. Tok ime kito sini dah, duk royak tok ime kok nu. Kok kiyo, kok nu. Ha, dio tok ime kiyo ado murid dio, tak itu. Ha, berani. Kawe gu kito belako doh. Yuhibbukallah. Ni isi tasawuf. Kalu mu zahid denga dunio, nescayo Allah kasih ke mu, yo royak sahabat dio. Apo makno zahid dunio? Tarku ma la yahtaju minad dunya wa in kana halalan. Allah. Mu tinggal bare tak berhajat daripado dunio, jiko bendo tu halal sekalipun mu sanggup tinggal, hok tak berhajat. Yo suruh tinggal lasung tu. Kito pehe tu, tinggal lasung ke dunio? Dok, hok tak berhajat tinggal. Habih Nabi di bule Ramadan, Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ado khidmat, woh tama ado 10 biji, tigo biji hok yo berhajat. Tujuh lagi tak berhajat pado dunio, mako selalu lepah buko poso, lepah terawih, berjale kepado fakir miskin. Kerano hok tu hok dio, hok halal, dio buleh make. Tapi tak berhajat doh bagi aku dunio. Aku make buleh doh anok bini ku. Ha, tu lah ทฤษฎี Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito doh hari ni nok kau ko tu, kau ko tu, kau tu. Ha, tu keno tah tok guru doh lah. Keno tamboh doh. Lepah tu naik. Alfa cak pai sejik. BM buto mato. Oh, jadi babo ni. Duk di mano kito ngaji? Mace mano umat di hari ni? Tanggungjawab kito. Mace mano umat? Dale kelabu sesak, sesak, sesak. Tanpo haluan, tak tahu nok gi. Tu, oh, babo, Alfa. Hok ni, hok ustaz nok pusing cermin pun tak turun. Mapuh lamo doh. Agak gi babo ni. Ha tu. Di hari ni rima kertah tu penting. Pehe doh tu? Tengok kertah tu penting, gambar wong buat. Cubo masuk lepah lik dale, ado apo ateh. Ha tu kito wi cerdik doh kito di hari ni, kerano serbo fitnah akhir zaman. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat. Ya Allah, aku minta perlindungan denganmu azab jahannam, wa min azabil qabri, azab kubur, wa min fitnatil mahya wal mamat, daripada fitnah hidup dan mati, wa min fitnatil masihid dajjal, ya Allah. Bilo baco tu? Tahu ku tak biaso baco, ustaz. Ha, berat. Ha, les semaye, bainat tasyahud. Hadis sahih ni. Lamo biar baco lepah tasyahud, innaka hamidum majid, Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhkhar. Ni Nabi tak buat bid'ah ni. Ado, lepas kain serba atah kepalo, malah Nabi tak buat. Supo dio biaso hidup ngan Nabi tu. Penipu ni. Allahummaghfirli ma qaddam. Hadis sahih Nabi buat antaro sale ngan tasyahud. Sak ni pun supo. Nabi kato apabilo mung lepah di antaro tasyahud dengan salam, mung sebut pak perkaro, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam, wa min azabil qabri, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnatil masih dajjal. Nutuk hok tu eh. Jange nutuk ustaz nok ilmu bedil tak masuk. Mung tak moh mapuh kalu gitu. Hok tentu kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap hidup keno mati. Ha, pado bergaduh po hok tu ah. Bergaduh hok nok gi esok eh. Ha, tu. Hai, hai, ya wak muko udoh deh. Ida lembut doh, oh, doh BM mengajar tasawuf ni keno berjuruh. Tapi tak leh berjuruh jugo. Dio nok takir ore tu. Biaso takir ore ni tak leh mah. Habih dio dak ajar datuk. Teh ore jange. Nok teh sokmo. Ha. Kalu gitu, tarku minad dunya, mu tinggal daripado dunio, ma la yahtaj minad dunya, bare hok tak berhajat daripado dunio, mu tinggal. Wa in kana halalan, jiko bendo tu hok halal sekalipun. Habih tu kito tengok contoh soh Nabi lah, soh sahabat lah. Tengok Tok Kenali, selipar tak pakai. Tak dok memeting jangok-jangok. Selipar tak pakai, gano babo. Tak apolah, tak mementingkan. Hok asli sudah Allah beri kat ku, ha, mako selipar tak berhajat. Hare ke? Dok. Halal ke dok? Halal. Apo keno tak pakai? Hok tu berhajat ore lain. Aku sudah tak berhajat. Sudah aku cukup untuk beribadat kepada Allah. Walaupun tak ado selipar di kaki. Tak ado demeh sekali. Kito dok teh selipar Adidas 7,000 pakai rayo. Tue terawih dok ali, poso pun dok jugo. Zakat gaduh nok bui, leping wi kegak. Tak itu ke? Ha, itu doh. Bang lah tanyo ustaz zakat berapo lah tahun ni? 70. Poso dok dok. Ha, buleh ke lah tu? Tak dok poso keluar zakat. Zakat ni apo? Zakat ni apo? Ha, nok menyuci zakat badaniyah. Apo ni? Ha, ore panggil mu'allaqun as-siyam syahri Ramadan. Siye poso Ramadan, iaitu mu'allaqun bainas samai wal ard, duk tergantung-gantung di antaro langit dengan bumi. Poso kito tergantung akhir Ramadan. Tergantung tak naik ke langit. La yarfa', tak naik. Illa melainkan bi zakatil fitri, kato Nabi, setelah kito keluar zakat fitrah di pagi hari rayo, mako ibadat poso kito naik. Besar ke halus ibadat poso? Besar ke halus? Tak tahu. Nabi kato li, dale hadis qudsi, Allah Taala kato li, poso itu hok bue ku. Malaikat tak tahu, manusio tak tahu, aku, kerano poso tu ibadat baso batiniyah. Niat kamu kok mano? Habih keno jago. Li bagi aku, wa ana ajza bih, akulah nok nati balah, balase ore yang poso. Malaikat nok balah tak leh, dio tak tahu. Aku lebih tahu. Kadu poso ni hok Allah. Ha, tu ingat, itulah neh. Yuhibbukallah. Ha, Nabi kato, kasihilah kamu oleh Allah. Kalu mu tu zahid dunio. Ha, tu tasawuf. Ha, zahid dunio ni sapo kato bini tu menyaloh. Habih tu tasawuf ni ado tasawuf yang sesat, ado tasawuf yang baik. Tasawuf sesat ni mukhalafah sunnah. Sesat. Yo tak leh gi Quran hadis, Quran hadis. Apabilo bersaloh nga tu, sesat. Wah, sebai rosanoi duk mengatik oleh YouTube tu. Ambo tak ado hukum sesat ni. Ha, hadis ado ke dak tu, Nabi wak lah tu. Ado ke dak wah sebai Nabi besoh lenga? Eh? Tak ado deh. Misal ni. Kokak, kokak. Ado ke dak Nabi? Ha, tak ado. Nabi tak ado tasbih. Ha, Nabi subhanallah, subhanallah, kaca-kaca, subhanallah. Ha, tu amale-amale bid'ah keno perhati tengok. Oh, wah sebai. Lepas lagi tu wah sebai tak leh lah ustaz. Tahu mano? Buleh ke dak Datuk? Ngatik wah sebai. Ambo kalu tak ado wah sebai, malah. Jadi keno tahu. Subhanallah, subhanallah. Ado wah sebai, subhanallah. Lepas sutik, sutik, jadi beraso keno deh. Ha, wi dah. Nabi tak lare. Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dio ngatik subhanallah, dio sipuh kerak. Subhanallah, sipuh kerak. Ha tu kinayah daripado wah sebai. Subhanallah, sipuh tali. Subhanallah, sipuh tali. 1000 kali, 1000 sipuh. Nabi wak dah tu. Nabi wak dah lah tu. Nabi wak dah. Subhanallah sipuh. Subhanallah sipuh. Nabi wak dah. Dah. Lepas tu, piyo buat? Abi Hurairah. Lepas Nabi lare dah. Oh, kalu tak lare, buleh tahe. Ha, tu kinayah sebai, subhanallah. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa, bertolong atas jalan kebaikan, kerana mulut hati kita berzikir kepada Allah, nak tahu juga bilangan. Ya Allah Taala kata, "Fazkurullah katsira." Maka hendaklah kau sebut. Sebut dengan ingat serupa dak? Sebut dengan ingat serupa dak? Tak serupa. Sebut Allah, Allah, Allah. Ingat? Ha, zaman muda-muda kita. Fatimah duk atas gere, hok kita duk gilo ke dia. Petang kita naik motor bro. Ambo ingat ambo duk pondok. Gilo juga orang tino belagu pula dah. Orang tak gilo orang tino, orang kena datuk. Mati pun. Gitu dak? Mati pucuk ah. Ambo lalu bro tengok moh ambo duk kena. Duk atas gere lah. Kelik tidur jenera, tidur pondok asa kena. Satu malam tidur tak jenera. Eh, sudah tak. Ye, nak ingat ni lalu. Ingat orang betina ni ingat dah. Ah, bini ambo mari juga tu lama kan kelik tadi, gomo tak kereta pula. Itu kan? Ha, bo tak jenera. Ah, siap ingat pula dah. Kita tengok bekas apa dah. Prong, mari naik motor ke setak. Kan tu kok tu. Prong, paling seru di pos tu. Kelik pondok. Kok mano mungkin sampai situ paling? Aku pergi tengok bekas Fatimah duduk. Kelik tidur jenera. Ah, kira ah. Yuhibbukallah. Tengok. Tara tu. Wazhad fima bainan nas, dan kamu zahid dengan manusia, yuhibbukan nas. Zahid manusia nah, ada pewi manusia. Buat baik sesama manusia, nescaya manusia tu baik denganmu. Tapi Allah, Allah baik dak? Dak. Wak pongan kepada manusia, wak mucung, wak mucung. Dia hari ni beringat ni. Bah pak cacak mari, ku turun pati pak cacak jadi putai. Kau ni tok guru, ah, bengai macam ni. Ha, tu dah orang laku. Nak jelak mata kita umat Islam. Orang tani ni kena tipu susu. Ha ni, nak wi manusia kasih, kena wak baik manusia. Ya, zahid manusia. Tapi nak wi Allah kasih, kena zahid dunia. Tinggal dunia hok tak berhajat, walaupun benda tu halal, kereta besar dan sebagainya, ia sanggup tinggal. Yang ada ni untuk Allah. Aku cukup dengan pemberian Allah. Qanaah, itulah ahli-ahli tasawuf yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam hingga Nabi sallallahu alaihi wasallam mati. Katanya dalam Ibnu Hisham, 3 dirham datuk lai kocek. Kebun tamar tak ada. Getah tak ada, nyo tak ada, ada 3 dirham di dalam kocek. Hingga sapa nak kafe tu, kalu kita lah ni tak ada kain nak kafe, tak ada duit. Nanti hok nayuk wi yang botol. Tak apa, nayuk unjuk juga wak kerongkang kain. Kalu tak ada nayuk kali nak kamu tak leh. Ha, itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, gi sikit lagi. Allahu Akbar. Wa kana, dan adalah, la ya'kulu ala khiwani. Khiwani, Tak silap gak, lughah Farsi. Khiwan, khiwan ni makna apa? Ai ma'idatun murtafi'ah amamahu. Yakni hidangan yang bahasa terakak di depan Nabi. Murtafi'ah ni tinggi sikit. Umpama kita atas meja kan? Ada makan atas meja, ada makan yang wak meja sikak, kita nyatak sila bermolek. Ada macam-macam. Tapi Nabi la ya'kulu ala khiwan. Tak pernah makan di atas hidangan yang terakak macam tu. Sapa mati Nabi. Makan macam sakni. Atas safrah. Safrah bukan talam. Talam tu ambo duk cari, dia kata makan dalam tale. Tale tu kinayah daripada tak bermakuk, tak bermakuk. Lima orang, satu bekah. Tapi Nabi dak, makan bukan khiwan, yakni bukan tempat yang tinggi. Nabi, la ya'kulu, tiada makan ia ala khiwan, di atas khiwan. Lalu gitu khiwan ni lughah apa ni? Bahasa apa? Bahasa Farsi. Lagi buka tengok dalam kitab khiwan dengan bahasa Farsi. Kalau bahasa Arab, ia tafsir ai ma'idatun murtafi'ah amamahu, iaitu hidangan yang bahasa terakak di depan Nabi. Nabi tak biasa makan hidangan macam tu. Pasal buffet tak buffet, kafe tak kafe, murtak tak murtak ni Nabi tak makan meja lah tu. Yalah kan? Tahu, ambo tak biasa gi juga. Kalau baik ada ustaz gi jalan Bukit kali rihlah. Tak biasa gi ke mana sungguh, ambo darat. Salah gi, ya, pening kepala. Tapi tubik ke laut boleh. Mari werung, babo tubik ke laut sekali. Semaya hajat po tu, perahu tubik ke laut sekali. Ambo pun, sudah lah. Nok tak tubik, kata pone pula dah. Pening tak leh gi. Tak apa, babo belah kita nak usung. Tubik kita pun. Hidup tak perahu, kede bawa hari lah sutong masuk perahu ni banyak budak nak jala ni. Hantu laut mu hari elok-elok mari kau ni. Boleh ke dak gitu? Panggil hantu laut suruh tolong elok. Hantu laut ada ke dak? Ke dia mau kata syirik ke kau? Ni. Mana Nabi? La ya'kulu ala khiwan. Wala fi. Ni tengok dalam hadis dia baca sukurra. Sukurrajatin. Ada dalam lughah dia kata sukurjatin. Sukurjatin atau sukurrujatin. Tasydid belah ra. Sukurrujatin. Yakni satu bekah. Apa sukurrujah ni? Ai awani saghirah. Bekah yang kecil-kecil. Kalau mau kita makuk, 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 makuk. Makuk ulai, makuk budu, makuk sambal belacan, poyok dah Datuk rumah Allah bukan selapa ya. Tak ada deh. Ha, bahala. Makuk, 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 makuk. Nabi tak biasa makan lah tu. Habis orang Arab senang. Roti sekeping. Wah, tomato sebutir. Pah roti tomato. Pah roti tomato. Air sejuk guk-guk, alhamdulillah. Gi sejuk. Kata aku duk ngamu. Mapuh. Aku kena pesen hidangan. Ada segala ne mata. Nabi tak biasa makan lah tu. Pesen sukurrujatin kita. Sukurrujatin ni makna kena saat ni? Kena dobel molek. Awani saghirah, bekah hok kita wak makan kecil, kecil, kecil. Nabi tak biasa makan. Ha, di sini awak kena be talam. Talam dak? Makan di atas talam. Ha, tu atas talam tu kena di atas sukurrujatin tu lah. Kalau atas khiwan tu atas tempat yang tinggi. Ha, sini ni tengok mukhalafah ni, ya mari atas talam, di tempat tinggi. Jadi, kalau kata gitu, makna khiwan tu atas talam. Dak, khiwan ni tempat tinggi. Sukurjah ni talam. Talam ni, ha, ya buh makna talam. Kalau gitu talam ni neka tu. Bah ada sebut ke talam. Sukurjah bukan talam. Ya mari kinayah katanya bukan makuk so, so, so. Berarti ya makan bek no. Bek hamparan. Bek hamparan ni bek no. Bek safrah. Ha, gi ke Mekah gak. Orang akik nasi minyak tak berdadai. Ha, neh, bek tu. Ada dah bek lari dah. Bek tekol ustaz, orang nak akik seperah. Oh. Ambo nampak nasi minyak, nak akik bek, ku akik beleh-beleh, bek tekol, ustaz lagi orang akik safrah. Ha, Saproh ni wali sedak dah nasi minyok lagi dua kali. Duk nati telenggok, mano baik? Saproh. Dah tue rumoh mari pun seti. Apa? Ake nasi minyok tok? Mano baik Saproh? Tu, ha, ore make ke Saproh? Saproh ni keno di atah hampare. Nabi make bek tu. Tak make sore-sore, Nabi suko rama-rama. Maksudnyo, talam, ha, supo kinayah pado situlah. Talam, boh lah tu semuo pakak haru make. Ambo pun make jugo. Tapi kuah kelek demo, ambo tok kaki boh meka. Ha, ambo duk nga ผู้พันแพะ. Ha, gi jauh ni lai sok eh. ผู้พันแพะ tu kin le babo, oh, ไม่เป็นไร กินได้ กิน Kuah ni mari kat aku belako, kito pun duk tinggal gitu. Allah ibu kaki. ทำไมนี่ น้ำมาอยู่ทางนี้หมดนี่ ไม่เป็นไร กิน Alah. Ha tu Nabi make balah tu ni akhlak. Kenapo yo aja balah tu? Kasih sayang. Supo anok eh. Didike ni. Anok jange suku make denga mok denga pok. Sebab ye wak janji tigo pak beradik sekali denga ayoh bapok. Itu barakah. Make sekali. Ha, ni hok ni tak angkeh, hok ni make dah. Mak mek tak saye kat aku. Gula sutong sak ni, ado adik make, aku tak ado. Ha ni yo tepak ni. Akhir yo mari budok perasae. Akhir yo kasih kepado saing, tak saye kepado duo ibu bapok, mako saing heret gi mano? ลูกทุ่งพัฒนา. Make ลูกทุ่ง, pagalo tak beruntung anok aku. Piyo dah buat? Mung, Rasulullah aja sekali. Make cukup, ado selain pun cukup, kalu segate pun cukup, kito make sekali. Dio berocek menatu suku, tok tuo suku, anok suku, tak cukup secupak sehari. Tak cukup. Nilai tengok. Ha, tu dale didike nah, kito wak molek. وكان لا يأكل على خوان. Ha, خوان tu lughah, kalu tanyo lughah Farsi. Ha, gi rojok tengoklah, tak silap ambo gak. ولا في سكرجة. Dio tiado make di atah sukurujah. Yakni makuk, makuk, makuk. Nabi tak make lah tu. حتى hinggo mano, la ilaha illallah. لحق بالله تعالى. لحق makno apo tu? Berjupo denga Allah Taala. Hinggo berjupo denga Allah Taala, Nabi make balah tu lah hidup Nabi setiap hari, setiap minggu. Balah tu lah. Tak make dale خوان, tak make dale sukurjah. Hinggo sapa dio berjupo Allah, yo tafsir berjupo Allah, yakni iyo wafat. Dan honyo sonyo Nabi tu adolah Nabi, ha, badah tu, sallallahu alaihi wasallam, memake di atah safrah juo. Ha, keno gitu. Kerano tawaduk. Allah. Balah tu lah Nabi. Tak pernah meraso nikmati sedak. Kalu kito kiro Nabi, tamar tigo biji, lebih pado tigo biji, seperti angin yang keluar daripado tange kepado ore yang fakir miskin. Habih buleh taruhlah Islam. Kito bos, Islam, Islam, Islam. Pok, kok tu mai kok ni. Islam kok tu Rasul. Kito ulamo, Islam kok ni. Mace mano umat dio ni petani? Bengai. Ha, deh. Ulamo. Ulamo, ambo nok beri kat ambo sendiri ni, buke ore lain, ambo lah. Ambo ni, kok tu mai kok ni, cak caku. Cak betul. Duk di dio. Ha, setagi ku senang nok cak betul. Nah, ha, lalu tulah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, balah tulah perangai Nabi. Habih situ deh. Allahu Akbar. وكان, dan adolah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, لا يدعوه, tiado menyeru ake dio Nabi, أحد, hatu oleh seore, من أصحابه, daripado sahabatnyo. Tak ado sore daripado sahabat menyeru ake Nabi. وغيرهم, dan lain daripado mereko itu sahabat. Tak ado sore. إلا قال لبيك. Subhanallah. Semuo ore hok panggil Nabi, nah, tak ado sore panggil Nabi. Melainke Nabi kato keno, لبيك. Memperkenankan. لبيك ni kalu mau kito, ho, Nabi menyahut. Panggillah dio, dio mari لبيك, dio menyahut. Apo panggil? Kami dengar panggile kamu, mako kami memperkenankan apokoh kamu panggil kami. Kalimoh yang paling rendoh. Sebab tu, sabdo Rasulullah. Asal makno kato. Kato tu kalimoh yang kito pakai ore awam. Telah kato oleh Tok Ime. Ha, kito pehe. Tapi Rasulullah telah sabdo oleh Rasulullah. Kerano makom tinggi, pakai bahaso yang tinggi. Mako Rasulullah pakai bahaso yang paling rendah, hormat kepado umat. Labbaika, apo panggilan? Aku selalu memperkenankan panggilanmu. Aku patuh panggilanmu. Apo panggil talbiyah, buke? Labbaik Allahumma labbaik. Ore duk haji deh. Ha, tapi Nabi, labbaika, labbaika. Ha, aku dengar mu duk panggil. Atau seruanmu aku dengar dan aku memperkenankan. Silo royak, ado apo gak? Tu Nabi cakak denge sahabat. Habih tu sahabat ni takdok benci dan beraso nok pindah denge Nabi. Ambo ingat sore guru ambo di Mesir, sore syekh. Dio kato gi bejale rumoh syekh sekali. Ambo gi rumoh dio. Mulo-mulo beraso sege neh, apabilo duduk bertete mato, akhir beraso mari dah. Takdok beraso nok kelik. Apo tu? Barokah. Mato sapa kito kelik lah, habih maso dah. Kalu buleh duk nok duk lagi hang sehari, kito duk hang nge syekh. Cakak pe dio, gelok ketawo dio, akhlak dio, sambute dio. Ya akhi fillah, dio kecek. Ya akhi fillah, mung hai saudaroku pado Allah, mung kal muhajirin, ana kal ansar. Mung seperti ore muhajirin dari janub Thailand, mari ziaroh aku, aku ni seperti ore Madinah Ansar. Ya akhi fillah, ai khidmah, hei saudaroku pado Allah, apo khidmat aku nok tulong mung? Allah kecek. Keno Arab lain, Jawo bagar. Gi Saudi ke, ente Jawo bagar. Wallahil azim, Jawo bagar. Kato aku lembu. Jawo-Jawo ni lembu. Tu Saudi. Tapi ore alim, ha, yo kecek. Nabi pun sebab itulah, labbaika. Mako sahabat dio Allah sukonyo. Ha, sikit lagi. Menjawab ia dengan katanya, labbaika. Gitulah. Wa kana iza jalasa ma'an nas an tukallimu fi ma'nal akhirah akhaza ma'ahum. Ha. Adolah Nabi apabilo, ha, zarah tu, duduk serto manusio, yakni serto sahabat lah. Yo duduk nge sahabat. An tukallimun nas, an tukallimu, bahawaso berkato-kato mereko itu. Ha, nok berkecek lah. Tengok sendiri lah bedai. Fi ma'nal akhirah, kecek hak akhirat. Lah mano yang sifat wujud ni? Ha, kito kato deh. Lah mano yang kito nok wi ore kapung tubik ngaji ni, kito nok wak lah mano, ore manusio duk kecek gitu. Nabi maso dekah. Nabi duduk. Lepah tu, duk kecek hak akhirat ni. Akhaza ma'ahum, mako Nabi mengambil dan berkato dengan mereko itu. Nabi masuk mulut, pakai hiwar. Kerano Nabi ni terimo nasihat ore lain semuo. Rasulullah sallam waktu dikepung dale peperange Khandaq, Nabi habih pikir, sebenar Rasulullah ni tidok ado manusio nok lebih cerdik. Ore maksum. Maksum sekalipun waktu gapo, keno ado penasihat. Ya Rasulullah, kalu kito gali parit Rasulullah, kerano tentero kito lebih kure 300. Ahzab ni gabunge musyrikin, Yahudi, Nasrani, gabung puluh-puluh ribu. Nok peracuh Isle di Bukit Jabal Salak di Madinah. Mako, ya Rasulullah, kito gali parit Rasulullah. Mace mano, Salman? Kito gali kiro telopak tok lepah. Sekak-sekak ni. Kito sikit, ถ่วงเวลา situ. Yo mari nok locak, bo-bo nok lepah. Tok lepah, jatuh belu, kito cice situ. Ade. Ha, Nabi kato, mok tamak. Ni molek sekali. Ha, jadi Nabi ni ore mesti dengar ore. Ore mesti tok dengar ore ni, ore paling bodoh. Yo pandai royak ore, tapi ore royak dio tok dengar. Hok ni sifat nok buat tok leh. Ambo royak ore, lepoi, lepoi, lepoi. Bo datang, "Ustaz, kasar sikit tu. Ustaz, duk sini ha, Ustaz, saye ko Ustaz." Allah datuk. Ha, tok dengar panggil. Ni ore paling bodoh. Makno Isle tu ajar. Tawaduknyo Rasulullah apabilo ore kecek hak akhirat. Geger, lepah tu duk kaki sejik mano, kok bene di mano, duk kecek hak akhirat lah. Makno tok kiro lah takluk akhirat ni apo perkatae. Mako Nabi ma'ahum, duk sekali Nabi senyum, kade-kade napok gusi. Ni napok gigi gehe. Nawajiz ni. Nabi senyum. Buke kakak-kakak. tak sapa kah-kah, tu akhlak sete, Abu Jahal. Nabi senyum dengar-dengar sahabat duk berhiwar, duk kecek. Wa in tuhaddisu fi ta'amin aw syarabin tuhaddisu ma'ahum. Dan jika berkata mereka itu manusia ramai-ramai ni, sahabat ni, maka duk kecek pada tempat makan, tempat minum gini, tempat bewah gitu. Tuhaddisu ma'ahum, Nabi pun kecek juga. Bukan kata Nabi kedok. Dak. Tu orang kucing tu. Kelipa duit anak makan habis. Orang kucing. Tak habis-habis, tak ada qanaah, tak ada tasawuf. Mulut lepai-lepai, tapi hati bersih. Alhamdulillah. Hancur pada zahir, tapi hati belecah, belana. Kerana dunia ni tipu daya. Dunia kotor, tipu daya itu dunia. Habis tu ulama-ulama macam apa dah sebut tadi, Tok Kenali dan ulama moh kita, Mullah Sek Warok, banyaklah orang-orang, Mullah Tok Ayah Bereming dah. Alah, benda syubhat ni jauh be. Hingga barang daripada kedai tak makan, sakai tak makan. Segala perbuatan intak oleh demo tu demo ni ia tak makan, kecuali makan hok bini ia buat. Apa nama? Tupak dah? Ada, mau pecah tupak dakak. Dia tak wahi tupak dakak. Wahi dah? Pone tak wahi tu. Deh. Tengok tu deh, masya-Allah. Nabi kecek tempat minum, tempat apa kecek. Wa an tukallamu bi amri dunya. Dan jika berkecek mereka itu, ha, tengoklah makna deh. Berkata mereka itu manusia pekerjaan dunia, tuhaddisu ma'ahum. Nabi masuk juga. Oh, ni dia berkecek bab tanam, nak tanam taman ni, kalau tak nikah, tak tubik bunga, tak buah. Nabi kata, oh gitu. Bukan kata Nabi tu tak reti, reti tak Nabi? Ha tu, nak menikah taman dah. Reti, tapi Nabi, oh gitu. Kena nak buh jeria, kena gini. Takok kena masuk siku lah ni. Ni tok guru pandai belaka. Wak gitu. Ha, takok gitu, takok. Suruh dia takok, utuh bak. Ambo susun bata bawah ni, bak tak apalah kereta. Tak ada buh besi. Ha, bodoh tu orang panggil. Tapi kalau ada lecak, tak boleh apa tu. Kena taklang ke, buh besi lah. Insya-Allah kejap. Tapi ambo tak papai. Wak ngah tak papai ngah agama. Susah-susah naik boleh pak satok kereta lek tu. Angin mari, berhidung. Ha, malah lain. Ha, tengok Nabi cakap. Cakap. Amalan kerja dunia Nabi cakap. Tuhaddisu ma'ahum. Ha, bercakap dengan mereka itu tu. Rifqan bihim. Apa rifqan ni? Asal lemah lembut deh. Apa makna situ be? Dunia, maka masuk ia bercetera. Bercetera ni berkecek lah. Hewat lah. Serta mereka itu. Kerana menyukakan mereka itu. Ha, rifqan ni makna wi lemah lembut untuk nak menggemar mereka itu. Nabi masuk mulut walaupun hal dunia. Bukan kata Nabi akhirat semata tu nak nguku dok. Ha, nampak orang dia buat kerja dunia, Nabi masuk. Tujuan apa? Wi semangat. Allah, Datuk pandai. Pandai kalau harap kat ambo nak wak tiang ni tak leh, tak pandai. Datuk pandai, Datuk berkemai hidup. Muka dak Nabi duk puji kita. Rumah sejik suting kita wak buleh dan Nabi puji. Habis rumah ambo sebutir, orang kampung buat. Kena, ambo puji Allah, Datuk pandai sungguh, padahal, oh, dah punya buat. Pandai sungguh tu, pakak buat. Rumah ambo besar, tak ada pelai. Tengok situ, tak molek. Kena, puji mata. Ha, Nabi pun Allah pandai mu ni, ha, deh. Untuk nak menjinakkan, menyukakan mereka itu, rifqan bihim wa tawadu'an lahum, dan kerana iyo Nabi tu tawaduk bagi mereka itu. Tak habis waktu. Nabi tawaduk, lembut lemah dengan mereka itu. Kita baca sekat tu lah, deh hari ni. Ada lagi kan? Sekat tu lah pada. Di akhir ini dah, sebelum kita nak berkecek lebih kurang, ambo ni duk sorak gi mari sudah tiba masa. Jadi nak menyudahkan berek, dia ada sedikit tanah yang ambo tak bayar. Habis dah modal. Ambo bayar duit peribadi ambo 1 juta. Bayar dah. Ada sikit-sikit, ada sikit-sikit ambo rasa tak leh gi dah. Ha, deh. Kalau tangan tak sapa, maka bersoraklah orang kampung, nayuk-nayuk เทศบาล pun mari, tok ime Kemenang nebeng, kita wak nasi kerabu. Pak sik kabu, ambo kato tu seroh demo lah. Yang cito ambonyo nok mengaja kitab denge Quran je. Sekoloh tu ambo tak ambuh, otok ambo nok main tak leh. Otok panah tak leh. Sekoloh dio keno otok sejuk. Ha, di pondok nah, kito mengaja pondok kitab denge Quran. Lepah tu mesyuarat gi mari, keno wak kenduri. Iaitu kenduri ambonyo, 25 Zulhijjah, lepah haji 12 hari, bersamo 24 กรกฎาคม. Ha, jadi makno sapa maso ambo nok mitok lah bantuan pertolongan daripado ibu bapo ambo yang ado duk mengaji ni, ha, budok Tok Akil mari neh. Nok bahagilah sapo, ha, setiap ore sapa di tange, kerano ambo takut kato Allah kak aku tak dok tepuh, duk royak ko ore lain. Sapa? Lepah tu kalu nok gi rumoh ambo, ahlan wa sahlan. Ambo tak beso di mano-mano mengaja, pese sapo dan pese kepeng bak duit. Ha, ni ambo tok nok wi jelah tentang คณะกรรมการ. Pondok ambo, ambo letok Tok Nebe, Tok Kemene, Nayuk. Mung tigo ore ni รับผิดชอบ hal ni. Duit tigo ore masuk bank, 2 ใน 3, nok buko keno duo ore, sore tak leh. Ha, aku tak ado nok tengok. Asal hasil tu jue buleh wak bereh untuk mengaja Quran dan kitab kepado anak-anak. Sebab ambo duk tengok di hari ni, banyok budok tidok ado peluang nok mengaji. Kerano mengaji di hari ni keno duit. Adopun bek zame dulu keno jugo. Bek gi pondok wak telo serakik, ike kering sekilo, budu sejebuk, buleh duk sapa sebule. Ha, ni rabok nok kelik situ. Kerano banyok ore-ore yang tak ado peluang. Keno tigo beradik nok mengaji lo ni. Allah, letih. Ha, ngaji habih งาน ทุกชิ้นต้องส่ง. Ha, งาน tu 10 kok, bering tu, bering ni. Keno tigo beradik nok make, nok apo. Jadi banyoklah anak-anak kito duk kosong atah batak. Mako ambo nok buko, ambo จอง, ha, habih kerano Allah. Ha, itu, ha, hari ni ambo nok bahagilah sapo, ha, sebeloh alik para pue, nah, ore betino ambo tu mari jugo. Ha, neh, tolonglah ibu-ibu pakak hubung-hubung lah tu sapo duk lebih dio. Ahli lelaki ni, ha, anok dan Tok Akil mari duo ore. Ha, tolonglah bahagi kepado ibu bapo tu, wi sapa ke tange sekeping sore. Lepah tu kalu tak leh gi gak, hubung nge BN nge Tok Ime sini lah. Ha, Tok Ime aku nok gi tak leh. Ni nok wi 5 kok ko ustaz. Ha, bui lah. Ha, kerano lillahi ta'ala, samah pun ambo tak leh panda, ambo letok doh siap. Kerano duit dio tak kena ore. Ambo sendiri, ambo tak yakin dio duit duk dale tange. Anok duk mengaji, tak ado duit. Mama yang kato habih duit, babo nok hata Mesir 3,000 ni tak ado. Tak ado duit tengoh lebih-lebih. Ha, tu ado jale doh. Ha, lalu tu kito mulo lagi doh, hok ni, ore ni, ore ni, ore ni. Caro. Ha, mako hari ni neh, kito tambah pengajian. Dan so lagi, ha, ibu bapa, ha, hok boh duit ngai cetau atau tenok ong sat ni, hok untuk masjid. Masjid dusun nyo kito ni alhamdulillah barakah doh. Kerano buke semuo masjid yang ni hidup majlis ilmi. Pakak duk tak ade belako. Tapi di sini dengan usaha Tok Ime, DBE, de belako, buleh hidup beberapo tahun mari doh. Ni besar nilai. Buleh kawase kito pakak mengaji. Kemudian duit guru ni keno ado minyok kereto. Panggil hok tu mari minyok kereto. Masjid tak ado duit. Ha, kalu gitu, hok ni tu pun masuk dale jariah. Allah Ta'ala kato, "مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل كل سنبلة مائة حبة." Supo biji padi so, apabilo kito cedung, naik tujuh cabe, setiap cabe 100, 100, hinggo sapa tujuh cabe, 700. Tak napok tengok. Hok ni hok buat hari esok, apo panggil sedekah jariah. Jadi, hok masjid ni, ibu bapa boh dale cetong, nok ong banci masjid. Nah, banci masjid tak ong masuk. Ha, lepah tu hok nok wi dale cetong pun bui. Untuk apo hok tu? Nok bagi kepado guru yang mari mengaja kampung kito. Beruntung doh kito, buke kato semuo tepak. Tak ado, kok petani pun tuju-tuju gitulah. Nok ambik manusio yang berah. Sebab bule poso, ambo sesok. Ambo habih 40,000. Yang miskin, pacik mari buko poso ngan ustaz mai, mai. Lepah tu bo sudoh buko, jange kelik jemaah. Lepah terawih denge ambo. Penuh masjid. Keno ado lepah ore hok mari pulo, Allah ustaz. Ha, ambik ustaz zakat 4,000. Tak ado buh kocek. Lillah. Ha, make, make, make. Ramai semuo rumoh tu buko poso. Ha, tu makno kito nok agamo keno pikir bebe. Keno wi ado ore gilo. Ha, sini kito ado ore gilo ni, ha, buleh hiduplah majlis ilmi, lalu setengoh tepak tok ime banyok, tapi tak ado pikir bebe ni kok, yo mati kapong. Ha, ilmu ni satu perkaro yang buleh mendakwahkan kepado manusio neh. Ha, insya-Allah 25 Zulhijjah bersamo, 24 gilah kena tepak ambo. Ha, ambo duk dale hute haung. Ha, SB pun ado duk masuk, masuk. Ramai yo neh. Ha, gilah tepak ambo ibu-ibu neh. Duk kawase mano pun gilah kena ambo. Dan beraso nok gi duduk nge ambo pun buleh. Ahlan wa sahlan, kito nok wak berek untuk kaum ibu hok tuo. Hok tuo nok jemaah, aku malah pero rahmat ku tak rap. Nok kito duduk nge ustaz, ustaz mengasuh. Buleh jugo. Neh, kito nge ambo jemaah hari Sabtu ambo buko di rumoh. Masya-Allah, serupo ni lah. Ore 300-400 ngaji. Babo Mizi di Lalo ramai jugo. Babo Soh di Comel ramai. Lepah tu tepak ambo tepi Pombe panggil Kapung Banggu. Kapung Banggu Nabo. Ha, ambo gi buko situ. Duk dale Pombe lagi kito pun. Ha, neh. Ha, insya-Allah. Ahmadiyah hari ni ado apo ni? Ha, kito bicaro lah. Ado apo insya-Allah. Ha, ado apo bela? Ha, senyak, ha. Yo. Neh. Berapo tepak yang buleh kito tilik di dale semaye? Ambo pun neh jawab ni, tapi ilmu buke semuo tahu. Sebab kato lauk luah. Nah, di Menaro tak ado weh pakarang. Pah di Amanau ado ke dok? Ha, ni pun jelo, ado ke dok di Amanau? Aku tak sogi. Nok kato tak ado, ke ado. Nok kato ado, ke tak ado. Tapi kalu Menaro tak ado. Ha, tu ilmu. Tiap-tiap yang kito tak tahu buke tak ado, mungkin ado, kito tak bejupo, neh, tak gitu. Kalu gitu Nabi sallallahu alaihi wasallam dio kato ta'atta'u ra'sahu fis salah. Ha, tu hadis. Apabilo kito semaye, mako hendaklah menilik kepado tunduk lah, menilik pado tepak sujud tu lah. Lepas tu Imam Syafi'i rahimahullah taala, dio kato sunat tilik tepak sujud. Kerano berapo hadis mari takut ditipu oleh syaitan, dilaye oleh syaitan. Duk semaye bismillah. Ha, mato duk baco ni kipah angin lah, gato duk. Ha, neh. Tak apolah bahagi hala-hala pah kokoh berhubung gi. Tak keno duk itu, ha, tak, tak. Jadi maknonyo di dale semaye tilik tepak sujud, tujue apo? Takut kito lalai dale semaye. Ha, habih tu setengoh salafus saleh, ha, di depe ni dio tak hiasi ni. Ha, jange saloh ni. Ni hiasi tak ado ni. Ado ni. Wa iza quri'al Qur'an fastami'u lahu. Apo dio tak wak depe ni? Takut apo? Lalai ke semaye. Habih tu tigo-tigo pak mazhab ni, khilaf di antaro pak mazhab tete tulih-tulise, gambar-gambare yang ado di hadape masjid. Ha, kama dio, tepak semaye kito mano? Allah, akak lepah pado duo bahu, hazwi mankibaih. Nabi tak royak kato sini. Nabi tak royak sini. Cumo Imam Syafi'i apabilo kato lepah pado duo bahu, mako ibu tange di bawoh cuping, telunjuk di atah, cuping atah. Allah, lepah pado bahu. Lepah tu, bertilik tepak sujud. Qul huwallahu. Allahu Akbar. Begitulah semaye kito hinggo sudoh. Hati tadabbur, tafakkur, tazallulan denge baco-bacoe dan sebagainyo. Insya-Allah semaye kito molek. Ha, kalu kito pehe dale hadis ni setepak tu. Pado kak demo duk sebut-sebut. Ha, hok ulamo tu ko dulu nah. Mungkin ulamo fekoh-fekoh ni faham. Luah pandange ulamo. Supo apo kito kato semaye tasbih. Tu luahnyo. Kalu syadid, tidok ado hadis sahih, mako tasbih itu la yajuz, tak haruh. Tapi kito duk baco tengok kitab, Ado satu hadis daripado Abbas radhiyallahu anhu, Nabi kato, "Ya Abbas, ya am." Hei pok saudaro ku, aku nok wi kelebihe ke mu. Maknonyo, bab semaye tasbih. Jadi, tasbih ni satu riwayat, satu ulamo, dio kato keno. Dio kato sabit hadis tu sahih. Kalu sabit hadis tu sahih, yakni sunat semaye tasbih. Sekali seumo hidup pun tak apo doh. Ini faham hadis. Ulamo ni kato, sunat tasbih, kerano aku sabit denge hadis ni adolah sapa maqam sahih. Mari ulamo ni, dio kato hadis ni tak sapa, tak sabit sahih. Kalu tak sahih, tak sunat semaye tasbih. Pah kalu buat, yajuz, masuk dale hukum limo. Kalu buat, yajuz. Yajuz makno apo? Harus buat tak apo, tak buat pun tak apo. Lepah tu, khilaf. Jenih jemaoh ke dak tasbih ni. Ha, yo kiro dio. Mari ulamo ketigo, hadis ni hadis dhaif. Tak sunat semaye tasbih, lagi tiado harus tasbih. Makno samo sekali tak buat dio. Jadi, tengok, tigo pendapat ulamo. Kalu gitu, kito ore cerdik, pikir tengok. Kerano semaye tasbih, Nabi kato, doso kamu yang telah lalu, doso kamu yang ake date, doso kamu yang sir, doso kamu yang alaniah, Allah Taala apung 10 khisal Nabi sebut dale hadis. Walau satu kali pun tak apo doh dale hidup mu, Nabi royak. Ha, kalu gitu kito cerdik, pilih. Ha, supo ni lah. Kito kato supo baco tahlil, qul huwallah, ha, tu kat Malaysia lah ni nampak duk berdebat besar. Tahlil, qul huwallahu ahad, ratib la ilaha illallah, la ilaha, hadiah pado si mati. Sapa tak sapa? Ha ni. Ulamo khilaf. Imam Syafi'i jumhur tak sapa. Ha, dengar baik. Imam Syafi'i tak sapa pahalo zikir ratib kepado si mati. Imam Syafi'i. Imam Malik tak sapa jugo. Tapi Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad ibn Hanbal, dan ulamo hadis, ulamo-ulamo mutakaddimin jugo, dio kato sapa. Dio bahas tu, "Wa laisa lil insani illa ma sa'a." Tak sapa pado manusio melainke bare hok dio usaho. Hok tu nok royak tu bare hok mu usaho, tak sapa hok lain, hok mu usaho tu lah sapa. Adopun ore hok hadiah ke mu, tak dok mane. Mari ayat lain, tengok. Bab doa, bab gapo tu nyato-nyato. Rabbanaghfir lana. Eh Tuhe kami, apung bagi kami. Wa li ikhwanina, dan bagi saudaro kami. Sabaquna bil iman. Semaye mayat. Ore Ansar, ore Muhajirin sudoh mati, mako ore di belake mari doa. Apung doso kami, wa li ikhwanina, dan apung bagi saudaro kami yang telah dulu sudoh mati. Berarti kalu tak sapa, bakpo Tuhe mari balah ni? Tuhe bodoh ke kok mano? Ha, kalu gitu, khilaf gi khilaf mari. Lepah tu mari hadis umum. Baco Quran keno doh. Buleh apo baco Quran? Satu huruf buleh apo? Buleh pahalo. Satu huruf 10 kebajike. Apo baco qul huwallah ni? Ulamo khilaf doh ni. Sapa ni dok? Ni sapa ni dok? Bah kalu kito baco, tak sapa. Buleh ke dok kito? Wide, wide. Buleh ke dok kito? Buleh. Pah dio ke ustaz, tak sapa. Ha, buleh ke aku? Pah kato tak sapa, baco dok qul hu? Dok. Buleh ke dok dio? Kok ore mati sapa ke dok? Ha, pah kiro tengok. Cerdik bodoh duk sano. Ha, itulah makno apabilo ado khilaf gitu, ha, kito safilek. Makno tunduk dale semaye, taqta'u ra'sahu fis salah. Nabi sallallahu alaihi wasallam tunduk kepalonyo di dale semaye. Adopun ha ni, ha mano tu ado lagi hadis-hadis, ado kato nyuk, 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 ado kato tak dok nyuk. Kalu tak dok nyuk tu ike kakak. Kalu nyuk, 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 nyuk tu anok seluwe. Kaca setok pun satu ya. Ha, kalu duk die tu, ha, ni kakak ni, tali duk tene. Cubo kik naik, gong putus. Ha, dio tak dok apo lah tu. Wallahu a'lam. Ha, beloh ado apo pulo? Tak ado doh ore lain. Panda belako doh deh, lapa nasi. Ha, kemudie jange lupo lah, pah tu ambo nok gi belako lah ni, nok madoh. Cumo hari ni ambo letok doh duk nujung, ambo nok madoh hari Jemaat, Sabtu, Ahad, kerano kenduri ambo jatuh pado hari Ahad. Pah tu ambo duk tengok, beguru tengok, hari molek belako, tapi ambo turun mengikut kaedah ore tuo nago hari ni, ore kato, hari Labo, hari Beruntung, Jemaat, Sabtu, Ahad, pah bae selalu hari ni. Ha, kito pun setaro mano selalu lah kito pun. Nah, pah tu nok naik ko tu, nok gi sapa ko Sukirin, nok, nah, ore kito hok dengar-dengar ni, tolong sapa. Pelajar kito pun banyok Pombeng, tolong sapa. Ambo nok gi tak sapa, tolong sapa. Atau ustaz buat nasi kerabu dah, insya-Allah. Wallahu a'lam bissawab. Kalu tak ado dah, kito tutuplah bae dah pengajian. Ke tak sapa maso bae. Tak leh make maso ni. Oh, baru 10.40. Kito mengajar 10.30. Soale setengoh je. Pah dio tak ado, labo ambo. Ha, dah gitu yo. Ha, oh, tak ado pun yo nok rugi gitu. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لهم يا الله وارحمهم. اللهم اجعل قبرهم نورا. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة. اللهم ألف بين قلوبنا. اللهم أصلح ذات بيننا. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم ثبت أقدامهم واجمع كلمتهم يا قهار يا جبار. اللهم انصر الإسلام في فلسطين يا الله. اللهم انصر الإسلام والمجاهدين في فلسطين. اللهم ثبت أقدامهم واجمع كلمتهم يا قهار يا جبار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين يا رب العالمين. أستغفر الله.